Cenab Bey hoş geldiniz. Hoş bulduk. Şimdi siz yaklaşık olarak bir haftadan beri horlama protezi kullanıyorsunuz. Bugün bir kontrole geldiniz. Evet. Size bazı sorular sormak istiyorum çünkü Tabii. bu soruları şundan dolayı soruyorum. İnsanlar gerçekten bu tedaviyi merak ediyor. Siz buraya gelmeden önce bu hastalık, horlama uyku apnesi size neler yaşatıyordu? Ne gibi sıkıntılarınız vardı hayatınızda? Bunları anlatır mısınız? Kesinlikle gece yattığımda direkt nefesim kesiliyordu. Yani sürekli uykudan uyanma. Yani hatta bir program yükledim. Gece boyunca çok aşırı derecede rahatsızlık. Yani nefesim kesiliyordu aşırı derecede. Sabah uyandığımda uykusuzdum, yorgundum. Horlama desibeliniz nasıldı? Oksijensiz kalmış gibi hissediyordum. Yani öyle çok aşırı derecede horlama oluyordu yani. Peki ne gibi çözümler aradınız eskiden? Neler oldu? Hava makinesi kullandım. CPAP makinesi. CPAP makinesi kullandım ama kesinlikle bir faydasını alamadım. Uyuyamıyorum çünkü. Ya makineye alışamadın yani. Makinesi yok. Kesinlikle alışamadım. Aslında makine yanlış değil ama onun problemi alışmakla alakalı olan. Alışmakla bir hafta denedim ama kesinlikle yok. Yani alışamadım. Peki bu protezi biz size yaptık. Sonra neler değişti? Efendim? Protezi biz size horlama protezi yaptık. Sonra neler değişti hayatınızda? Hayatımda rahat bir uyku. Çok rahat bir uyku. Kesinlikle gece uyanma yok. Yok yani rahat, kesinlikle uykumu almış gibi hissediyorum. Gün içerisinde nasıl hissediyorsunuz kendinizi? Gün içinde kesinlikle yorgun değilim artık. Uyku atakları oluyor mu? Yok, uyku yok artık. Evet. Peki. Özellikle 3'te yatıyorum, sabah erken kalkıyorum ve de uykumu almış oluyorum. Peki eşiniz ne diyor horlama desibel açısından, horlama açınızdan? Çok ufaktan böyle bir mışıltı var. Hı. Kesinlikle nefes kesilmesi yok. Hani direkt uyanıyorum zaten, nefesim kesiliyor. Uyanıyorum, uyandığımı hissettim. Artık onlar kesinlikle yok. Çok teşekkür ederim. Biz teşekkür ederiz Cenab-ı Hak. Çok sağ olun. Bir sonraki kontrolde görüşmek üzere. İnşallah hocam. Sağ olun.